Eins og sjá má hefur náttúran sett sitt mark hér í Grindavíkurbæ, en hér við íþróttahúsið má meðal annars sjá þessa gríðarlegu stóru og djúpu sprungu sem rýkur nú úr. En við erum búin að vera hér í Grindavík í dag ásamt íbúum hér í bænum sem fengu tíma í dag til þess að taka eigur og verðmæti úr eignum sínum, bæði fyrirtækjum og húsum. Flestir sem við höfum talað við hér í dag hafa lýst tilfinningunni sem svona, já, að vera dofin, en þau eru þó mjög þakklátt og fegin því að hafa fengið tíma til þess að koma inn í bæinn til þess að taka eigur sínar, því að það gafst ekki mikill tími til þess á föstudaginn áður en bærinn var rýmdur. En bærinn verður aftur rýmdur núna upp úr klukkan 4 og þá ber fólki skylda til þess að fara út úr bænum með vonandi flestar þær eignir sem að það gat tekið með sér. Hér við þessa blokk í Grindavík var fólk að tæma eignir, en hér eru gríðarlega miklar skemmdir fyrir utan eins og sjá má. Vad ska jag göra? Vad? Jag hoppar. Okej, okej. Þessi sprunga sem hérna fyrir aftan þig, er þetta verstu skemmdirnar hér í bænum? Þetta það versta sem við höfum séð. Við höfum verið að skanna bæina í dag og já, þetta það versta sem við höfum séð í dag. Eru ennþá sprungur að opna hérna í Grindavík? Mér skilst það á þeim sem hafa verið hérna undanfarið að það sé ennþá hreyfingar á þessu. Við hittum björgunarsveitarmenn áðan hérna sem töluðum Sigdalinn. Er það þetta svæði? Er allt að síga hér? Já, við eiginlega stöndum bara nokkurn veginn þar sem að þetta er, þar sem þessi Sigdalur er. Hvað þýðir það? Það er bara, svæðið hérna hefur sígið niður hvað alltaf séu svona 1-2 metrar. Þannig að það sem að áður voru bara slétt plan, sléttar flattir, það er bara konar brekkur í þetta. Hversu örugt er fyrir fólk núna að vera hérna? Ég myndi segja að það var ekki örugt. Sem sagt, ekki hvar sem en undir eftirliti þá var þetta taka myndir og annað slíkt en þetta er ekki örugt svæði. Ef eitthvað kemur upp á núna þegar fólk er hér að sækja eigur, hvað gerist? Hvað viðbúnaði fer af stað? Þá sem sagt allir þeir björgunarsveitabílar sem eru hérna á svæðinu munu setja sýrunur í gang og við raun og veru keyrum götur og passa að fólk rými bæinn. Og það er þá rýmt í gegnum Krýsuvík og Suðurstrandavi? Já, það er planið. Have you ever seen anything like what's happening behind us?
I saw some things similar to this in the Christchurch, New Zealand earthquakes, but this is a bit more dramatic and it's evolving very rapidly over time. There was a big earthquake and it formed instantaneously within a minute or two. And here I've been monitoring this for the last couple of days and we can see the faults essentially getting bigger. They're growing with time and these holes are opening up. So it's opening up horizontally and vertically. Basically, this section here is dropping down, but the section behind us looks like it's going up from our drone models. So it's gone up by about a meter, and the section here is dropping down. And so you have this kind of staircase as you move from east to west across the area from the golf course all the way to about a kilometer east of where we're standing. Do you think it's a wise thing to let all these people in here today? I won't comment on that. I think it's a terrible situation. My heart goes out to all the people that live here, and it is what it is. It's Iceland. I know Icelanders are really strong, resilient people and have gone through a lot since settlement, so go through this as well. Just one thing, do you think this is going to end with an eruption? Is it safe to stand here where we're standing? That's a good question. I know that during the last eruption you could feel the magma moving underneath the ground, and we're not feeling that yet, but I think an eruption could occur very rapidly. So we shouldn't hang out. Build a base, I need the time. Loose a safety belt, hold the light. Look around, hold my hand. Got your steps, darling, I understand. We paved the way, we fed the flame. Moving forward, yet still the same. At southern night, the stars will shine. If you turn off the lights, I'll be fine. Just the same.
Það eru ofboðslegar hamfarir sem hafa gengið yfir Grindavík núna bara á undanförnum klukkutímum. Við sjáum hérna sprunguna sem liggur hérna í gegnum veginn á milli íþróttahússins og heilsugæslunnar og hér kemur gufa upp úr, hún virðist vera úr heitavatnslögnum, við allavega vonum það, og ljósmyndarinn okkar sem var hérna á ferðinni á laugardaginn segir að bærinn hafi ekki litið svona út þá. Skjálftavirkni á Reykjanesskaga hefur verið stöðug frá því á laugardag. Áfram eru taldar líkur á eldgosi en óvíst hvar og hvenær það gæti orðið. Miklar skemmdir eru á húsum og vegum í og við Grindavík. Stærðarinnar sprunga hefur myndast í miðjum bænum. Við sjáum hérna sprunguna sem liggur hérna í gegnum veginn á milli íþróttahússins og heilsugæslunnar. Það var handagangur í öskjunni þegar 100 grindvíkinga fengu að snúa heim stuttastund til að sækja eigur sínar. Nauðsynjar og fatnaður, fuglar og brúðkaupsgjafir voru meðal þess sem var sótt. Gott kvöld. Hættumat óbreytt á umbrotaslóðum á Reykjanesskaga. Hægst hefur á jarðskorpuhreyfingum en kvika heldur áfram að flæða inn í kvikuganginn. Sigdældin sem myndaðist í Grindavík á föstudaginn 1 til 2 kílómetra breið. Virkni í og við Grindavík nánast óbreytt frá því í gær. 1600 skjálftar hafa mælst frá miðnætti við kvikuganginn sem liggur frá Sundhnúki í gegnum Grindavík. Mest gliðnun mælist við Sundhnúk. Benedikt Ófeirsson, fagstjóri hjá Veðurstofunni, velkomin. Takk. Skjálftavirkni hefur verið stöðug síðan á laugardag. Eru merki að kvika sé mögulega nálgast yfirborðið? Við erum ekki að sjá nein merki það í skjálftavirkninu. Hún er bara mjög stöðug og aðeins minnkandi jafnvel. En þið á Veðurstofunni, þið voru að vinna á nýjum gervitunglamyndum í dag. Já. Og fundi ykkar var að ljúka núna rétt fyrir fréttir. Hvað kom út úr því? Já, við vorum að skoða nýja gervitunglamyndir og módel úr þeim myndum. Það sýna ennþá að það er ennþá að gleynagangurinn. Það er það sama við sjáum á GPS-mælum. Þetta er þarna við Sundhnúk suður til Grindavík sem mesta gleiðnunin en kannski dramatísku breytingarnar eru í Sigdalnum þar sem Grindavík þar sem við sjáum sprungurhreyfingar bara á yfirborði. En getum við lesið út úr þessu minni eða meiri líkur að gosi en áður? Ég held að eins og staðan núna eru bara svipaðar líkur á gosi. Við getum ekkert farið að fullyrða neitt breyttar líkur strax. Það er bara ekki nógu sterk gögn til að segja neitt það ennþá. En það virðist allt vera á hreyfingu þarna í Grindavík og þessi sigdæld sem hefur myndast og svo eru sprungur að gliðna. Er ráðlagt að leyfa fólki að fara inn á svæðið við þessar aðstæður? Það er náttúrulega almannavarna ákveða það, ekki Veðurstofunnar. Við settum okkur ekki upp á móti því og við höfum fullan skilning á því fólk þurfi að fara heim til sín og sinna brýnum erindum, ná í mikilvæga hluti. Og það er auðvelt fyrir okkur sem getur farið heim í kvöld að hafa einhverja skoðanir á því, en bara biðja fólk að ef það fær að fara þarna aftur, að fara varlega, gera það bara fara mjög varlega. Þetta er hættulegt svæði, það eru sprungur að opnast, fólk getur dottið ofan í þær og bara, það er það mikilvægasta. Einmitt. Fólk hugsi fyrst með sjálfan sig. Takk fyrir það, Benedikt. Takk. Miklar skemmdir hafa orðið á innviðum í Grindavík. Sprungur hafa víkkað og sigdældir dýpkað. Vegagerðin hefur áhyggjur af Suðurstrandavegi og Nesvegi. Það eru ofboðslegar hamfarir sem hafa gengið yfir Grindavík núna bara á undanförnum klukkutímum. Við sjáum hérna sprunguna sem liggur hérna í gegnum veginn á milli íþróttahússins og heilsugæslunnar og hér kemur gufa upp úr, hún virðist vera úr heitavatnslögnum, við allavega vonum það, og ljósmyndarinn okkar sem var hérna á ferðinni á laugardaginn segir að bærinn hafi ekki litið svona út þá. Skemmdirnar blasa allstaðar við. Á hjúkrunarheimilinu Víðilíð hefur myndast stór og mikil rifa á útvegnum og á fleiri stöðum á sjá merki gríðarleg átök. Götur bæjarins eru illa farnar og það getur verið varasamt að ganga þar sem skemmdirnar eru mestar því jörðin getur opnast þegar farið nála dældum þar sem jarðvegurinn hefur sigið. Já, ég sé þó nokkuð mikið mun og tjónið ansi víða og eftir því sem maður kannski skoðar það betur og þá sér maður bara betur hvað í rauninni bærin illa farin. Það leynist meira heldur en virðist í fyrstu sýn.
Sigurður ljósmyndari hjá Landsbjörg og frá því að Grindavíkurbær var rýmdur á föstudagskvöld hefur hann komið 6 sinnum til þess að mynda. Svo sem getur bara sagt frá því sem maður hefur séð og það eru skemmdir víða á götum og húsum og maður sér alveg hvernig þetta hefur gengið sundur og saman. Það sem við stöndum núna, hefur þetta breyst mikið frá því að þú komst hérna fyrst? Já, það er töluvert mikill munur og það er margt gerst í rauninni eftir að þessi stóru skjálftar gengu yfir. Við sjáum alla sprungu vera víkka og sigdældir að dýfka. Þannig að það er greinilega margt að gerast og það virðist vera kyrrlátt yfir öllu. Sérfræðingur vegagerðarinnar var í Grindavík í dag til að meta skemmdir. Staðan ekki góð og við erum bara á tánum og reynum að fylgjast með og taka myndir og mæla en augljóslega höfum lítinn tíma en erum svona röskir til og reynum að halda bara utan umfangið. Það ljóst að mikil vinna býður ykkar þegar að þið getið farið að hefja standa. Já, það er ljóst að skemmtir og umfang á skemmtum það mikið að það tekur ykkur tíma, já. Tryggvi, þú flugst yfir Grindavík í dag. Hvernig var útlitið? Já, við Ingvar Haukur Guðmundsson myndatökumaður flugum með landhelgisgæslunni þarna í dag yfir bæinn til að ná myndum af þessum ósköpum, þessu sem þarna hefur gengið á. Það er óhætt að segja að ummerkin séu dramatísk úr lofti alveg eins og jörðu niðri. En við fengum Þorvald Þórðarsson, eldfjallafræðing, til þess að skoða myndirnar með okkur núna síðdegis og útskýra hvað við sjáum þarna. Þetta byrjaði á föstudaginn, en gliðnun hélt áfram í gær. Við vorum með teymi þarna úti og þeir horfðu á sprunguna gliðna. Og hérna sjáum við hluta þessar sprungu sem hafa myndast í gegnum bæinn. Hér erum við komin svo aðeins ofar upp að íþróttahúsinu og kirkjunni. Við erum bara í miðbæ Grindavík raun og veru. Við sjáum hvernig sprunga leikur hérna yfir bílastæðið og yfir hérna Vestlabernum og síðan í gegnum íþróttahúsi hérna og kemur út hinnum. Og við sjáum það líka að þessi hliðin, hún hefur dottið niður með þessa. Og hér erum við að sjá alveg meters hliðrun, þetta hefur lækkað. Þetta er þá austur hluti, þetta er rauninni brún þessa Sigdals sem hefur myndast. Þetta gæti verið nokkuð inn austurbrúnin af þessu Sigdal sem er að myndast, það er ennþá í gangi. Og hér sáum við fyrir fréttatímanum þar sem að Sigríður Hagalín Björnsdóttir stóð hérna við þessa sprungu. Já, og hérna heldur hún áfram og við sjáum hana hérna líka í túninu. Já, þarna sjáum við merki eftir enn túninu ofan við íþróttahúsi. Þó sé ekki opin sprunga, þá gæti verið op undir þessu, það menn gæti stigið í gegn. Og þar sjáum við sprungan heldur bara áfram? Hún heldur áfram hérna í gennum hraunið og síðan áfram hérna norður eftir. Þarna sjáum við bílastæði sem er... Já, við eitt af fjölbýlishúsunum, sýnist mér. Það sem við erum að horfa á, þetta er ekki smá sprunga hérna í gegnum bæinn? Nei, hún nær í gegnum allan bæinn. Og byrja mjög sennilega út í sjó, þó við sjáum það ekki, kemur á land, suðvestast í bænum og gengur síðan hérna yfir bæinu hérna upp eftir og svo spurning hversu langt hún nær norður eftir. Þannig að þó að það fara ekki að gjósa, þá má segja kannski að náttúruhamfarirnar séu þegar orðnar í þessu skilningi. Tímanlega laust. Hvernig er svona þín tilfinning gagnvart þessu þegar þú horfir á þessar myndir sem vorum að skoða? Maður verður alltaf mjög áhyggjufullur. Hver er framtíð Grindavíkur? Það er kannski fyrsta spurningi sem kemur upp í mínum huga. Það er einhver svör við því? Ég hef ekki svör núna. Við þurfum að hugsa vel og vandlega þetta á næstinu og hvað við getum gert. Grindvíkingar snéru heim í dag til að sækja helstu nauðsynjar og komu að breyttu landslagi. Sigríður Hagalín Björnsdóttir, þú varst í Grindavík í dag. Já, þú ert að sækja dótið þitt hérna, hvernig var aðkoman? Hún var bara nokkuð góð, betur en ég átti von á. Hvað ert að sækja helst? Ég er aðalega bílinn hérna og svo bara svona slatt af fötum. Býstu við að koma hingað aftur? Já, þetta. Ég var að reyna að bjarga bara því sem það þykir vænt heima á mér og muni eftir foreldra mín og annað slíkt. Ég sá þú varst með málverk að koma þeim fyrir hérna. Hvers vegna vildir þú bjarga þeim? Það var vegna þess að annað þessari verka er brúðkaupsgjöf foreldra minna og ég get ekki tekið miklu meira en þessar 5 mínútur voru sérstakar. Þannig að þetta var eiginlega svona svolítið stress í kringu það. Maður bjóst ekki við því, en þegar maður kemur á staðinn þá
kemur það fram í manni. Því miður. Þú ert hérna með fuglana þína. Hvernig gekk að ná þeim út? Það gekk bara ágætlega. Við höfum bara lítinn tíma til þess. Það var samt vandamál að fá leyfi fyrst, sko, en það tókst. Ertu með einhvers konar bú eða er þetta gæludýr? Nei, þetta er ræktun og af hænum og svo eru dúur sem keppa á sumrin í kapli. Hvað verður fuglana þína núna? Þeir fara bara í pössun. Það er fullt af fólki sem er elskulegt að vilja taka við þeim og gema það fyrir mig, sko. Þetta var snemma í dag, þess að bara rétt eftir hádegi þegar ákveðið var að opna inn á hluta af bænum sem heitir Hópið. En svona fljótlega eftir þetta þá mynduðust óskaplega langar bílalestir á Suðurstrandavegi og við Krýsuvíkurveg. Þannig að á endanum var ákveðið að hleypa bara þeim sem Grindvíkingum sem vildu komast inn til síns að hleypa þeim bara öllum inn á sínum eigin bílum og þá myndaðist svona, hvað ég var að segja, svona ákveðin stemming þegar fólk var að flýta sér í húsin sín og sækja nauðþurftir sínar. En við heyrðum í nokkrum þegar þau fóru inn að sækja hlutina sína. How does this feel? A little bit stressful and I don't know the feeling. I never been through this, so yeah. But you are trying to get out of town now and... Yes. Heyrðu, komið aðeins frá svo vinkonu mín að geta hjálpað okkur. Já, ég bara á fullu að reyna hérna að pakka svona því sem okkur finnast vera nauðsynjar. Ég er með tölvurnar hjá strákunum og svo bara fötin okkar. Já. Og svo erum við bara farin. Hvernig var aðkomað þegar þið komið þig? Heyrðu, miklu betri heldur en að ég hef þorað að vona. Eiginlega það eina sem dottið eru hérna bækurnar úr þessari hillu og svo virðist annað bara vera nokkuð gott. Þannig að það eru engar sprungur í húsinu okkar, en það er vatnslaust og það er rafmagnslaust. Þetta er svolítið sprettur. Þetta er það. Maður er bara svona pínu titrandi og mjög svona pínu óglatt. Já. Hvað fá með langa tíma? 5 mínútur. 5 mínútur hver maður. Þið er alveg hörð á því? Já. 1 mínúta, kannski. Hvernig er að sinna þessu? Það tekur alveg á, maður sér að fólk er í uppnámi og það er að koma hérna ná í hluti og svo er með lista og gleymur ykkur og það er stökku inn og aftur út og svona en þetta er bara eitthvað ástand sem við erum bara að taka á, vinna bara saman, það er ekkert öðruvísi. Það eru sumir sem eiga mjög erfitt þegar þeir koma tilbaka úr húsinu. Kannski hafa ætlað að taka eitthvað meður og ekki náði? Já, og svo bara húsið mitt, er ég að fara að sjá það aftur. Þú ert að skella í lás, varst að sækja eitthvað í þínum eigum. Þetta hlýtur að hafa verið erfitt. Það var það. Mjög erfitt. Var erfitt að velja hvað ætlar að taka? Nei, ég var búinn að ákveða nokkuð. Ég veist að það var ekkert. Það gekk að því. Er eitthvað meira sem býður ykkur hérna þannig að sækja helstu nauðsynjar á heimil? Við erum með fyrirtæki hérna, Söluturnin Skeifan. Þannig að hann ætlar að fara að kíkja á það núna og ná í það sem hann getur náði í. Já, og hér hjá mér er Úlfar Lúðvíksson, lögreglustjóri á Suðurnesjum. Úlfar, hvernig fannst ykkur takast til í dag? Ég er bara gríðarlega ánægður með dagsverkið hjá viðbragðsaðilum og íbúum Grindavíkurbæjar, en þetta samstarf má segja hafi verið hnökralaust. Þetta fór rólega á stað. Okkur gekk kannski ekki nægilega vel í byrjun að koma fólki inn í bæinn, þannig við ákveðum það á öðrum tímanum í dag að hleypa fólki bara inn í bæinn og svo aðgerð hún heppnaðist og ég er einstaklega þakkláttur fyrir það. Þetta er þetta áhættusöm aðgerð. Það veit enginn hvað gengur á þarna fyrir neðan okkur en það tókst virkilega vel til og lokun og rýming í kjölfarið jafnframt. Hefur einhverju hugmyndu hvað þetta voru margir sem fóru inn í bæinn í dag? Ég myndi áætla að þarna hafi annað 1000 bílar ekið inn í bæinn í dag. Ertu fegin núna? Hvernig tiltókst? Ég er afskaplega fegin og þakkláttur hugur okkar viðbragðsaðila eru þetta hjá þeim sem í Grindavík búa og við finnum til með þeim. Þarna hafa átt sér staðalveg gríðarlega náttúruhamfarir. Ég er ekki viss allir gerir sér grein fyrir hvað þarna gekk á. Þannig að við erum öll sem höfum staðið í þessum aðgerðum í dag afskaplega ánægð með dagsverkið. Hvað gerist síðan á morgun? Við byrjum morgundaginn með sama hætti og daginn í dag. Veðurstofa fundar með almannavörnum. Ég ger ráð fyrir það sé svona 8 í framhaldi af því
verður fundur með aðgerðarstjórn hér í Reykjanesbæ og samhæfingarstöðin í Skógarhlíð og í framhaldi af því tökum við ákvörðun hvað við komum til með að gera á morgun. En það er ágætt að komið fram í þessu viðtali að ef við hleypum inn í bæinn á morgun þá er það aðeins fyrir þá sem að fóru ekki þangað í dag. Takk fyrir þetta, Úlfar Lúðvíksson, gangi ykkur vel. Forsætisráðherra mælti á Alþingi í dag fyrir frumvarpi til laga vernd innviða á Reykjanesskaga og það er búist við því að þetta frumvarp verði að lögum í kvöld. Höskuldur Kári Schram, fréttamaður, á Alþingi. Með þessa frumvarps fjárlaga. Við skulum heyra. Innviður lag býður yfir. Hins vegar gagnrýni. Stofna einum degi í ætla að. Og þá ætlum við að huga að öðrum fréttum. David Cameron, fyrrverandi forsætisráðherra Bretlands,